Mejuah-juah man bandu kerina kam perpulungen GBKP i japa pe kam ringan. I bas kesempaten enda, jumpa ka kita lako erbahan persikapenta ku bas mabai perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, si ibuat i bas Efesus 4 ayat 1 seh 3. Mejuah-juah man bandu si e denga bergabung. Adi lenga subscribe-ndu channel enda, subscribe lebe, gelah nambahi semangat kami lako terusken bahan-bahan sermon man banta kerina. Mari dage sioge Efesus 4 ayat 1 seh 3, bahan PJJ-nta alu topik nggeluh i bas kiniulin. Efesus 4 ayat 1 seh 3 bagenda nina katana. E maka aku si i bas penjara erkiteken kudahi dahin Tuhan, mindo man bandu, nggeluhlah sue ras kecibalndu si enggo iaturken Dibata man bandu. Asum tangtangna kam idilona guna ngikut Kristus. Meteruk min ukurndu, lemah lembut dingen saber. Ola kam pergelut sapih-sapih kam erkiteken kekelengen si lit i bas kam. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Seh i jenda katana. Jadi kekelengen Tuhan, bagin enda e me sada bagin semacam peringatan umum uga jadi sekalak kalak Kristen. Paulus asum si e paksana jadi sekalak tahanen i penjara Roma. I bas waktu bersamaan, situhuna, igejap Paulus pe maka ia tahanen Dibata kap. Jadi, labo tahanen i bas penjara Roma saja, tapi i bas saat bersamaan ia nggejapken dirina e me tahanen Dibata, ipenjaraken i bas Dibata. Jadi, igambarkenna maka ia itahan Dibata guna kiniulin dahin-dahin Dibata. Sipeduaken, sekali nari enda ibelasken Paulus guna nuduhken man banta, maka ia labo mela nandangi kiniseran si ipersanna sebagai tahanan, sebab itehna maka kiniseranna e labo erkiteken kejahatenna kap. Jadi mari ka si masuki bagin si peteluken. Umumna, penafsir-penafsir Pustaka Si Badia mbagi surat Epesus enda ku bas dua bagin si mbelin. E me pasal 1 seh 3, bage pe pasal 4 seh 6. Jadi pasal 1 seh 3 isina e me doktrin man kalak si tek. Janah pasal 4 seh 6 isina tanggung jawab si man lakonken kalak si tek e. Alu kata si deban, bagin si pemena e me penjelasen kerna kinitekenta, janah bagin si peduaken e me persinget guna nggeluh badia ras bujur. Telu pasal si pemena e me doktrin, janah telu pasal si peduaken e me praktek nandangi doktrin e. Jadi bagin si pemena e me ajaren, bagin si peduaken praktek dari ajaren. Bage model si mekatep ibahan Paulus i bas tiap-tiap suratna. Jadi banci sijumpai umpamana bas surat-surat Paulus si deban pe bage. Si pemena ipesehna lebe ajaren, ntah pe doktrin, e maka si peduaken pendilo man kalak si tek guna nggeluh rikutken aturen-aturen si ipeseh i bas doktrin ndai. Adi sibandingken ras surat Roma misalna, idahndu 11 pasal si pemena isina doktrin. Jenari pasal si 12-ken isuratken kai-kai saja kin tanggung jawab selaku kalak Kristen. Enda pe banci ka sijumpai bas surat Galatia. Bage pe ipakena ka model si ndai, empat pasal si pemena e me doktrin, janah pasal si pelimaken sijumpai tanggung jawab selaku kalak Kristen. Kolose pe bage ka, dua pasal si pemena e me doktrin, e maka pasal si peteluken ipeseh kerna tanggung jawab. Jadi si peenemken, jadi pola ajaren Paulus lalap imulaina alu doktrin. Jadi Paulus bage carana, imulaina lebe alu doktrin ajaren, e maka iumputina alu kai-kai saja kin tanggung jawabta. Pola enda me si megati bene i bas gerejanta si genduari. Ajaren ilewatken, jadi mbue gereja-gereja si genduari enggo kurang i bas doktrin, enggo kurang i bas ajaren, tapi langsung ku bas tanggung jawab, enda si man lakonkenndu, nina man perpulungen. Lakoken si e, lakoken si ah, lakoken si e, sementara perpulungen la tehna kai dasar maka e ilakoken. Janari rehna tanggung jawab e maka harus ilakoken. Kai palasna tanggung jawab e arah Pustaka Si Badia enda kurang. Akibatna absen ajaran teologi i tengah-tengah gereja, si menghasilken gereja si iisi alu spiritual si kerdil, si la nandai Dibata alu payo ras kai si tuhuna sura-surana. Jadi enggo kurang kal pengajaren. Si pepituken, adi ateta nandai Dibata alu payo, harus maka sipelajari teologi. Sebab pemahaman teologi nge si mendorong kita guna nggeluh uga arusna. Manusia nggeluh ras erdahin erpalasken kai si itekina. Dogmatika menentukan etika, nina i bas dunia teologi. Maksudna, siapa kita dan apa yang kita lakukan ditentukan oleh apa yang kita pikirkan dan yakini. Jadi kai si lit bas otakta, bas pikirenta, e nge si lakoken. Jadi adi enda la lit, artina pemahaman teologi la lit i jenda, kai dage palasndu ngelakoken tanggung jawabndu sebagai kalak si tek? E maka pengajaren sangat penting, ras Paulus menekanken si e. Pewaluken, jadi Epesus 1 seh 3, e me uga Dibata ngidah kita i bas Kristus, janah Epesus 4 seh 6, uga arusna doni enda ngidah Kristus i bas kita. Enda ia, adi siperdiateken bahanta enda. Nina i bas pasal 4 ayat 3, "Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen." Tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Erpalasken ayat i datas, Paulus mpersingeti perpulungen guna tetap njaga kiniersadanna i bas Kesah. Kiniersadan si bagenda labo si man usahanken denga, tapi enggo kin lit, sebab bage kita iperidiken, kita enggo jadi sada kula ras Kristus. Sada kula i bas Kristus. 1 Korinti 12 ayat 13. Jadi kerina kalak Kristen i japa pe ringan enggo ipersadaken i bas sada kula Kristus, e maka harus njagai kiniersadanna e sue ras kegeluhenna i bas tangtangna nari ia idilo. Enda ikataken i bas pasal 1. Kata e maka, kam ituriken i bas bahanta enda mege, e maka bana arah lebe, ntah pe i bas bahasa Inggris, therefore, oleh karena itu, ipake Paulus i bas 4 ayat 1. Enda tentu ate Paulus nulih ntah pe ningetken mulihi ku pasal 1 seh 3 si enggo ibelaskenna leben. Jadi kam ndai turikenna kerina doktrin, mulai pasal 1 seh pasal 3, enca ijelasken Paulus kerina doktrin e, masuk kita ku bas pasal 4, e maka nina. Berarti dah kam kata e maka e, berarti lanjuten arah penjelasenna, mulai pasal 1 seh 3 ndai. Nah, kam megati orang tua pe bage ajarken anakna enca turikenna pengajaren, e maka anakku nina. Jadi, berarti dah kam penekanen nandangi ajaren si enggo pekatakenna bas ayat 1 seh 3 ndai. Oleh karena itu, nina. Enggo jelaskenna lebe kai kin doktrin-doktrin, pasal 1 seh pasal 3 jelaskenna kerina doktrin, oleh karena itu, nina, masuk bas praktek. Ya, jadi enda kam peralihen e. Jadi enca pesehna ajaren, e maka nina masuk ku bas kai si man lakonken. Enda tentu adi siperdiateken, maka iulihi Paulus atena kai si enggo ajarina sebelumna, i ja iturikenna, uga Dibata enggo mereken kita pasu-pasu. Ia enggo milih kita, enggo jelaskenna pasal 1 seh 3. Ia mperbadiaken kita, nina Paulus. Ia ngkelengi kita, e maka enggo sieteh maka i bas Ia lit harapen. Kata e maka, therefore, i bas bahasa asli ipakena parakaleo, si arti dasarna e me memohon dengan sangat. Memohon dengan sangat. Bali bagi kata ndai, siajari anakta, "Ola bege, ola bege, ola bege, ola bege, anakku." E maka memohon dia dengan sangat. E maka begiken min, anakku, alu tuhu-tuhu, begiken min. Enda harus lakokenndu. Jadi kata peralihen e maka enda, enda artina memohon dengan sangat. Jenari ilanjutkenna, si i bas penjara erkiteken kudahi dahin Tuhan. I bas piga-piga terjemahan pakena, "I, the prisoner of the Lord." Dah kam sikataken di awal, "Aku enda jadi tahanen secara fisik i bas Roma, tapi aku pe tahanen Dibata kang. I, the prisoner of the Lord. I jenda teridah maka Paulus ipenjaraken erkiteken komitmenna si mbelin. Jadi, ia ipenjaraken ka oleh komitmenna e, guna meritaken kinirsadan kalak Jahudi ras si labo Jahudi si sedekah enda itantang kalak Jahudi. Ya kan, Paulus e me rasul man kalak si la Jahudi. Enda itentang kalak Jahudi. Enda me resiko si itanggung kalak si ngelai Dibata. Ras Paulus nggit ndalanisa, sebab man bana ia labo tahanen i bas penjara Roma, tapi situhuna tahanen i bas Dibata kap. 11, nggeluhlah sue ras kecibalndu si enggo iaturken Dibata man bandu. Bage nina selanjutna. Selanjutna ipindo Paulus alu mesangat gelah perpulungen nggeluhlah sue i bas, nggeluhlah sue, i bas bahasa Junani ipakena peripateo. Peripateo, erdalanlah, nggeluhlah, dahikenlah, alu pengertin i bas Padan si Mbaru, ndalani sada dalan tertentu saja. Nggeluhlah sue, dalanilah sada dalan tertentu saja. Alu kata si deban, dalan e enggo itentuken Dibata guna sidalani. Enggo lit aturen tertentu si man dahinken. I bas bahasa Ibrani pakena kata halak, si i bas Taurat iterjemahken sebagai hukum, ntah pe law. Alu kata si deban, erdalanlah i bas aturen si enggo itentuken. Enggo lit aturen si man dalanken. Kai dage dalan si man dalanken e? Selanjutna nina Paulus e me, meteruk min ukurndu. E dalin si man dalanen ndai. La lit dalin si deban, tidak ada pilihan lain sebagai orang Kristen. Meteruk min ukurndu. Lemah lembut dingen sabar. Ola kam pergelut sapih-sapih kam, e dalan si man dalanen kalak Kristen. Ola kam pergelut sapih-sapih kam. Erkiteken kekelengen si lit i bas kam, usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Enda dalan i ja kam idilo, e me dalan jadi kalak si badia. Enda dalan si isura-suraken Dibata guna idalanindu. Enda me dalan kalak-kalak si terpilih, anak-anak Dibata. Jadi enda me kekelengen Tuhan bahanta enda. Jadi, jelas ndai enggo ibahan Paulus maka sebagai kalak Kristen, enggo ndai pesehna lebe bagin awal ajaren-ajaren, e maka peralihen bas ajaren-ajaren ku kai si man dalanenken ibelaskenna penekanen alu kata e maka. Kata e maka e sendiri bermaksud memohon dengan sangat, harapkenna kal man banta kerina gelah silakoken. E me kai si man lakonken ndai, enda me dalan ndai, meteruk min ukurndu. La kepe banci jadi kalak Kristen enda seh ganjangna rukur. Lemah lembut. Lanai banci kepeken kalak Kristen enda megang-megang, ngerana, rubat. La siangkan perpecahan jemaat. Sabar, sabar. Ula murah meruntus. Ola kam pergelut sapih-sapih kam, nina. Kita kalak Karo so murahna megelut. Erkiteken kekelengen si lit i bas kam, ban kelengna kal ateta, bali bagi sekalak orang tua nandangi anak. Uga gia sekali da kam kitikna ukurta ban anak e, lalap lit pengampunen bas pusuhta erkiteken kai? Belinen denga keleng ateta asangken ateta nembeh. E maka nina, usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut nteguh i bas perdamen, garis bawahi kekelengen Tuhan, i bas perdamen. Adi lit gereja GBKP enggo menam 10 tahun lalap la erdamai, berarti dalan si dalanindu enggo salah. Nina sada buku, engkau menapaki tangga yang salah. Enda ngenca dalin nina Paulus ndai, la lit dalin si deban. La lit dalin si deban, erdamai. La lit dalin si deban. Enda me kuakap kekelengen Tuhan, berat kal bahan enda man dalinenken. Ndauh kal murahen melaskenca asa ndalinkenca, ndauh kal murahen sermonkenca asa ngelakokenca, tapi enda dalin satu-satunya, tidak ada jalan yang lain. Bagenda me kekelengen Tuhan, si peseh bahan si mberat enda i bas perpulungen jabu-jabunta, mbera-mbera bahan enda lit gunana man banta ras perpulungen kerina. Selamat ersikap man bandu kerina teman-teman kami serayan Tuhan, mejuah-juah man bandu kerina.